שונד טעאטער וואס געלערנטער האבן אמאל איגנארירט ווייל זיי האבן עס נישט געזען ווי ליטעראריש. Oh, זיי מיר מוחל, איך מוז, יא, שונד טעאטער וואס געלערנטערס האבן אמאל איגנארירט ווייל זיי האבן עס נישט געזען ווי ליטעראריש, האט ענדליך זיין צייט אין פראיעקטאר. די מעשות פון ליבע, גלוסטונג, דערמארדונג און משפחה דראמא זענען אפט קאנטראסטירט מיט מער סאפיסטיצירט טעאטער, ווען מענטשן האבן געוואלט אז אידיש זאל ווערן א ליטערארישער שפראך. אבער עס זענען דא אן אויסוועל פון ארומרעדן וועגן די קלאסיפיקאציע און אפרופן פון שונד זענען באווירקט פון פרויען-פיינטליכקייט במשך דעם איבערגאנג ווייל מענטשן האבן געזען אידיש ווי פעמינין, שונד איז געווען מער ריסקאליש אויף אידיש ווי שלעכטער ליטעראטור אין אנדערע שפראכן, so שונד, און באזונדערס די שטוביגע דראמעס אפט געשפילט אין Lower East Side טעאטערס, איז פעמיניזירט פאר זיין אוידיענץ און אינהאלטן. איך ארגומענטיר אז שונד האט אן איין און איינציג פלאץ אינעם געשיכטע פון דעם אידישן טעאטער, ווייל עס האט געדראעט די מאסקוליניזאציע פון דער אידישער שפראך אין א צייט ווען מענער האבן געגלויבט אז אידיש מוז זיין אומפעמיניזירט פאר זיין ליטערארישער אנטוויקלונג. דורך עקזאמען פון שונד קענען מיר זען ווי עס איז גענוצט אפצושפעטן פרויען'ס מעשות און קולן. בלומע, בלומע, אנטשולדיג, would you like to share your slides? יא, מיין my connection is not seeming to want me to do that. I'm so sorry. I'm on a remote island. I'm going to just do it without the slides for now. But צום ערשטן מוזן מיר געבן א קוק אויף קולטור קאנטעקסט. שונד האט טאקע א ברייטע דעפיניציע. עס מיינט אפפאל טעאטער, אבער עס קען זיין פיעסעס אדער ליטעראטור וואס איז נישט געווען ליטעראטוריש אדער canonical. אויף shund dot org שטייט עס געשריבן אז עס איז פאר די וועבזייטל פאפולארע אידישע פיקציע. איינמאל האט חנה שמוריק געשריבן, I know very well that the concept shund in Yiddish, even when given in quotation marks, is not appropriate for a reasonable historical theoretical discussion. Judging by its origin as well as its common meaning and usage in Yiddish, the term is too broad, tarnishes from the outset, and in its essence only serves to disqualify. Nevertheless, I have preferred not to avoid using it in these inquiries, despite my clear reservations about it. ער האט אויך געשריבן אז שונד איז גאר נישטיג, אבער עס מעג האבן שעצן וואס מיר ווייסן נישט. עס איז טשיקאווע צו זען אז ער האט דאס געשריבן אויף העברעאיש, א שפראך וואס אידן האבן געזען ווי עפעס מער מאסקולין. נעמה סאנדרא, איר דעפיניציע פון domestic drama איז plays of the cozy sort that aimed at mirroring real life and did so superficially. דאס איז געווען ווי מעלאדראמא וואס מיר זעהן אין ענגליש און פראנצעזישע טעאטער. דאס איז וואס איך וועל קאנצענטרירן אויף אין דעם פרעזענטאציע. ווי איך האב פריער געזאגט, העברעאיש איז א שפראך וואס מענטשן האבן געזען אז מער מאסקולין, אידיש איז געווען זיין פעמינין אנטקעגנער, אסאך מענער זענען געווען אפגעשמיסן צו שרייבן אויף אידיש פאר זיין רעפוטאציע. ווי א שפראך פאר פרויען און אומגעבילדעטע מענער. מיר רופן יידיש מאמע לשון און עס איז טאקע גערעדט אינדערהיים מיט מאמעס, מיט שוועסטערס, מיט פרויען ווער בלייבן אינדערהיים. דאס מיינט אז יידיש האט שוין א שטוב'דיגע מיטבאטייט. און מענער ווער האט געשריבן אויף יידיש האט געוואלט אז יידיש זאל ווערן א ליטערארישער שפראך. זיי האבן געוואלט אז מענטשן זאלן זען אז יידיש קען זיין סאפיסטיצירט, אבער לויט זיי זענען פרויען געווען נישט סאפיסטיצירט. דאס מיינט אז שלעכטער ליטעראטור ווי שונד האט געדראעט דאס פארוואנדלונג. און מען קען זען ווי שונד, באזונדערש שטוביקע דראמעס, זענען געווען קעגן זייער ציל. איך פראפאזירן אז עס זענען געווען דריי זאכן וואס קריטיקערס האבן געזען אז שונד, פיעסעס וועגן פרויען, פאר פרויען און פון פרויען. אויף שונד dot org, דאס וועגן זייטל האט נאר פאררופן צו ליטעראטור וועגן פרויען. זיי האבן גענוצט ווערטער ווי פרוי, מאמע און טאכטער אין די טיטלען, A Woman's Honor, The Lost Daughter, It's Hard to Be a Mother, The Masked World. These are just a few titles from the thousands of Yiddish pulp novels published during the 19th and 20th centuries. שטוביקע דראמעס זענען געווען שרעקליך פאר מענער וואס האבן געוואלט א ליטערארישע שפראך, ווייל זיי גייען צוריק צו דעם געפיל פון היימישקייט, פון מאמע לשון, פון אלץ וואס האט צו טון מיט שטוב, היים און פרויען. גאלענץ האט געשריבן אין איר ארטיקל פאר אין געוועב, In Yiddish theater, shund was often characterized by family relationships, emotion, and exploration of the possibilities available to women. אפילו ווען עפעס איז געווען פון א פראמינענט אידישער שרייבער ווי שלום אש, אויב די פיעסע איז געווען וועגן פרויען, עס איז געווען שונד. דאס קען מען זען אין דער גאט פון נקמה, וואס האט געהאט דעם ערשטן קוש צווישן צוויי פרויען אויף בראדוועי. די פיעסע איז שטודירט ביי געלערנטערס און סטודענטן פון אידישער ליטעראטור, אבער ווען עס איז פובליקירט האבן קריטיקערס געזאגט אז עס איז געווען שונד. מען קען עס זען אויף shund dot org. און אויב עפעס איז וועגן פרויען, קענען פרויען זען זיך אין עס. פרויען זענען געגאנגען צו טעאטערס דורך די Lower East Side צו זען שונד טעאטער. שונד איז אויך עפעס וואס מענער האבן געזען אז פאר פרויען און מענער וואס זענען געווען נישט זייער קלוג, דאס איז געווען א דירעקט דראעט צו מער סאפיסטיצירט טעאטער, און שרייבערס האבן גערעדט אסאך וועגן אפשאפן שונד. סאנדרא האט געשריבן וועגן א צייט ווען פרץ האט געזאגט "Let no Jewish foot cross the threshold of the old shund theaters, we will destroy the old theater and on its ruins we will build the new Yiddish theater." דאס איז נאר איין ביישפיל פון אפענטפערס צו שונד פון שרייבערס ווען זיי האבן געוואלט מאכן אידיש א ליטערארישע שפראך און מער מאסקולין. שונד איז אויך אמאל געשריבן פון פרויען, די שומער שוועסטערס זענען א ביישפיל. אין דער ארטיקל אין אין געוועב וואס גאלענץ האט געשריבן, זי האט געשריבן, If one accepts an expansive definition of shund drama as all plays that were neither literary nor canonical, then virtually all dramatic works by women playwrights could fit into this category. אויף ענגליש און אנדערע שפראכן מיר זען נישט דעם זעלבן. פאליטיק פון שונד, ווייל ענגליש איז נישט געזען ווי א feminine שפראך אין א מגיפה וואס רופט זיך שונד. שרייבער יונס טורקאוו האט געשריבן: דער באגריף שונד לאזט זיך אבער נישט איבערטראנספארמירן צו אנדערע קולטורע פעלקער, וואו דער מין שאפן ווערט באצייכנט אלס קיטש, קוואטש, שמירה און דאס גלייכן. דאס אלץ איז אבער נאך ווייט הינטערשטעליג פון אונזער ספעציפיש אידישער דעפיניציע וואס ווערט באצייכנט אלס שונד. אויף ענגליש, שלעכטער ליטעראטור קען מאכן מענטשן זען א פלאץ אדער א זשאנרע ווי ווייניגער סאפיסטיצירט, אבער די שפראך אליין וועט מען נישט זען אז ווייניגער סאפיסטיצירט ווי אויף אידיש. So דורך עקזאמענען פון אפרופן פון שונד און ארבעט פון סאל זאריט, נעמה סאנדרא און סאניע גאלענץ האבן מיר געזען ווי פרויען פיינטליכקייט איז באווירט קלאסיפיקאציע פון שונד.